La'ziux flycam nor yaac. Daaih dorh a'miv daaih ndau. Daaih. Daaih a'nziux naaiv. Aa yaac. Hello, xin chào cả nhà. Lúc đó không nói tiếng Kinh rồi. Đây, hôm nay nha, đang ở nhà ngoại, đang làm lý của người Dao. Đấy. Deix hnangv zanc lorz flycam daaih ndau. Bye. Nzueic. Mình ở trên Lai Châu nhé, mình ở vùng Tây Bắc. Đấy, mình ở trên Tây Bắc. Bản mình thì chủ yếu là người Dao thôi. Ở đây là một cái xã khác. Hôm nay mình đang ở bên nhà ngoại. Đang ở nhà ngoại thấy đẹp quá, livestream tí. Daaih taux naaiv za'gengh buatc nzueic nyei. Duqv lauh deix, mv dangh zinh dorng taux ziangh hoc siou mbiauh daaih lungh ndorm zanc juangv deix. Ndau se mv ndau dongh naaiv norm dorngx nziex maaih taux 100 lengh buonc mienh deix. Dongh naaiv norm siex naaiv maaih 100 lengh buonc mienh deix. Ih hnoi yiem ndau. Naaiv yietc kaaix 100 buonc baeqv se mbuo Iu-Mienh yiem naaiv norm siex naaiv. Duqv lauh deix maiv livestream, mbuo mbuoqc daaih mangc aqv. Ndau guv zuangx duqv cong, guv zuangx cong camv gorqv. Xin chào nhá. Bạn à, biển là ở đâu nhỉ? Mình hôm nay mình không đi làm, hôm nay chủ nhật mình nghỉ. À, Hà Nam. À, cảm ơn nhá, cảm ơn bạn. À, cả nhà đang xem cho em xin một like nhá. Like để ủng hộ kênh Cảnh Đẹp ở trên Tây Bắc. Lâu quá không nói tiếng phổ thông rồi. Nói ngọng ngọng kiểu gì. Mengh hnyangx baac ceng horc, zanc baac zuangx horc dingx. Mengh hnyangx nyungc dingx horc, ndongx nyungc dingx aqv. Faam gong gong dingx horc, dingx gong cang horc, yaac dingx dingx waac dingx ziangx gong nyungc dingx weic waac wuonv nyungc dingx zanc nyungc dingx zanc gong nanv. Weic zuqc yaac dingx gauh cien, yaac dingx nangx baac cien, nangx baac gong yaac dingx gauh cien. Hnangv naaic deix i daaih mingh aac. Mangc gaax yie mbuo nyei amiv dorn aac. Miev ơi, Đăng ơi, Miev ơi. Kaaix ndau guangc dauh cuotv mbiutc niaa. Maiv cuotv oc. Hello nor. Hello ค่ะ Là này con tự giới thiệu nào, con tên là gì? Thế là Amiv nyei mbuo heuc haaix nyungc? Mv deix se i dauh i muoz. Mienh muoz mangc aqv, dauh mangc bun yie yietc like oc. Laengz zingh camv. Ih hnoi naaiv yie mbuo daaih naaiv norm dorngx za'gengh nzueic. Hnangv mbuo mangc zinh dorng huaav nor, mbuo mangc huaav nor zinh zorng wuov, za'gengh hlang haic nyei. Naaiv yie mbuo naaiv yietc kaaix bei bung zic biou zengv. Yie se bieqc kaaix ndau. Naaiv ih hnoi yie hnoi deix live stream daaih. Mv baac ninh mv nangc yaauc, mv nangc kuh mangc. Lai nzueic gorx, maengx maengx nyei ni. Hnoi deix live daaih ninh nzueic baav mangc mv nangc zien oc, ninh dongh nyei mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo mangc nor mbuo zoux hnyouv ndaauv deix oc. Ih hnoi naaiv yie zinh dorng daaih mv huaav. Naaiv yie mbuo zoux leiz tengx gu'nguaaz jaax ziouh. Zorqv zengv ziangh hoc 10 buon zong ziux diqv dien ndau daaih bun mbuo muoz-doic mangc. Đây, đây, cô cho xem lan này, nó lan đây này. Như thế này lan đấy. Dangh mingh ndorqc huaav oc. Cái đít này. Cái đít này ngã bây giờ. Dangh ndorqc huaav bung oc. Ih kaaix ndau se, ndau se zuangx zengv cong caux zengv fun, naaiv hnoi deix mangc mv nangc zien oc. Maaih haaix dauh mienh muoz mangc nyei nor mbuo fiev deix nzaangc deix, zungv ga'ndiev video ga'ndiev deix, bun yie hiuv duqv. Laengz zingh taux mbuo mienh muoz-doic oc. Haaix dauh naaiv norm ziangh hoc mangc nyei nor se mbuo hiuv duqv. Yie mbuo naaiv norm ziangh hoc hnangv yie zinh dorng live stream naaiv norm ziangh hoc se nduoh norm ziangh hoc ziex, lamh deix 10 norm ziangh hoc aqv. Naaiv yie mbuo yiem naaiv norm laangz naaiv heuc zoux Fang Sulin, Fang Sulin Siex. Mv deix hnangv mbuo mangc zunv deix biauv naaiv se yietc kaaix mbuo Iu-Mienh oc. Yietc kaaix mbuo nyei Iu-Mienh biauv. Mv deix naaiv lorqc mbuo mangc zunv yietc kaaix, yietc baeqv buonc baeqv se mbuo Iu-Mienh. Naaiv yie mbuo zinh dorng zoux gong. Duqv oc, laengz zingh mienh muoz-doic mangc naaiv video haaix dauh mienh muoz mbuo mangc nyei mbuo buatc nyei nor mbuo siev zengv zatv norm like bie oc, bie maaih hnyouv camv deix yie ziux duqv camv norm video bun mbuo mangc. Laengz zingh camv oc, yie mingh zoux dangh gong, laengz zingh.